Sebelum nonton video ini, Jangan lupa subscribe dan nyalain tanda loncengnya. Terima kasih. Halo teman-teman, Kembali lagi di CNC. Oke. Jadi hari ini kita mau beauty class skincare daily routine untuk remaja dan Para remaja. pra-remaja. Para remaja. Pra-remaja. Para remaja. Oh, jatuh ya. Don. Coba kamu bilang harrrr. Oh iya bisa deh. Jago aku R. Jadi, kenapa sih kita ini pra-remaja dan remaja ini butuh skincare? Padahal kan masih kecil kita. Ya kalau misalkan kita pakai skincare dari sejak sekarang, itu mencegah perusak kulit, penyakit kulit, perusak kulit. Oh, gitu tah. Iya, karena kan kita suka beraktivitas di luar nih, apalagi waktu sebelum Kuarantin. kita kan sering Di luar rumah lah ya. ya sering Jadi kena sinar matahari, kena debu, kena polusi udara, membuat kulit kita makin jerawat, komedoan, pokoknya kotor. Kuman-kuman semua di sini, kuman semua. Nah, makanya kita harus pakai skincare. Jadi jelasin dong. Pada usia remaja maupun pra-remaja cenderung memiliki kulit yang sensitif. Untuk itu, dalam perawatannya tidak boleh sembarangan dan harus benar-benar diperhatikan. Kenapa harus benar-benar perhatikan coba? Ya karena kalau misalnya kita asal ambil aja perawatan apa kita ambil itu ternyata buat ketek. Ya kita pakai di muka kita untuk kayak apa? Jadi kita tuh emang harus benar-benar diperhatiin ya kalau skincare. Iyalah, masa kamu mau Jangan bilang, wah itu lucu, saya mau. Wah itu bagus, saya mau. Wah itu lucu, saya cocok kulit. Langkah dasar yang efektif dalam merawat kulit wajah agar tetap segar dan terjaga kebersihannya adalah 1. membersihkan. Wajah. Pertama, pastiin dulu tangan kalian bersih. Gembira bersama Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea. Kan nggak mungkin kan habis pegang meja yang kotor terus kan pegang muka gitu kan. Itu malah tambah kotor, namanya bukan tambah bersih. Berikutnya, basahi wajah dengan air dan bersihkan muka dengan sabun wajah dengan pijatan lembut dan gerakan memutar ke atas. Gembira bersama Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea di CNC. Setelah itu bilas dengan air dan pastikan tidak ada sisa sabun yang tertinggal. Nah, lalu keringkan dengan menggunakan handuk yang bersih dan lembut ya, jangan yang kasar. Baru kalian juga kalau mau ininya ditap-tap aja buat dikeringinnya, jangan Ya, digosok. jangan kayak Digosok. jangan kayak keset. Gembira bersama Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea. Nah, rutin membersihkan wajah bermanfaat untuk mencegah Penyumbatan pada pori-pori dari debu maupun paparan polusi yang menempel pada kulit wajah setelah seharian beraktivitas yang dapat menyebabkan timbulnya jerawat maupun komedo. Oke, yang kedua, menggunakan pelembab wajah. usapkan pelembab secukupnya secara merata pada area wajah dan leher. Gembira bersama Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea. Menggunakan pelembab selain dapat menutrisi kulit juga bermanfaat untuk menjaga agar kulit wajah tidak Mengalami kekeringan dan terjaga keelastisannya. Yang ketiga, kita membutuhkan menggunakan tabir surya, bukan tata surya, tabir surya atau sunscreen. atau sunblock yang biasa kalian pakai sebelum berenang. Setelah pelembab meresap beberapa saat, lanjutkan dengan mengoleskan tabir surya secukupnya pada area wajah maupun leher. Gembira bersama Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea, Cacaran Chelsea. Cacaran Chelsea. Karena
tabir surya bermanfaat untuk melindungi kulit dari efek buruk sinar matahari karena mengandung sinar ultraviolet yang berbahaya bagi kulit jika terpapar terlalu lama karena dapat memicu timbulnya berbagai macam permasalahan kulit, diantaranya flek hitam pada kulit wajah atau kulit terbakar, serta dapat memicu penyakit kanker kulit. Makanya jaga-jaga teman-teman. keempat, Kita harus menggunakan pelembab bibir. Pelembab bibir itu biasanya bermanfaat untuk menjaga agar bibir ternutrisi dan lembab sehingga terhindar dari kering-kering dan pecah-pecah. Nah, waktu itu aku pernah tuh, padahal aku nggak pernah pecah-pecah atau kering ya. Tapi waktu itu aku lagi malas banget minum air putih atau pakai pelembab, jadi mulut aku tuh pecah-pecah sama kayak kering-kering gitu. Gembira bersama Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea. Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea. Jadi teman-teman, buat seumuran kita nih, pra remaja dan remaja, pemilihan produk pembersih wajah, pelembab, tabir surya, pelembab bibir harus yang aman digunakan untuk Remaja maupun pra-remaja. Untuk pemilihan produk, baik pembersih wajah, pelembab, tabir surya atau sunscreen pelembab bibir maupun pelembab bibir sebaiknya dilihat atau dibaca terlebih dahulu. Karena komposisi atau kandungannya belum tentu kita cocok buat kulit pra remaja dan remaja. Makanya sebelum membeli kita harus baca dulu tuh. Untuk usia remaja maupun pra remaja baiknya memakai produk yang memiliki komposisi sebagai berikut. 1. Berbahan dasar air. 2. Memiliki formula yang ringan dan lembut untuk kulit. 3. Berbahan dasar organik. 4. Tidak mengandung alkohol. 5. Tidak mengandung bahan yang Kimiawi yang berbahaya untuk kulit seperti merkuri, hidrokinon, oxazone, paraben. Terus saja merkuri, hidrokinon, paraben, retinol dan lain-lain lah. Pokoknya untuk detailnya kalian bisa cari di internet dengan memperhatikan Sumber tulisannya juga, jangan asal baca aja. yang lebih jelasnya, yang pasti asupan makanan yang sehat, istirahat yang cukup, serta banyak minum air putih juga sangat berdampak dalam menjaga kebersihan dan kesehatan kulit wajah maupun tubuh, teman-teman. Oke, setelah kita sudah membahas semuanya dan pastikan kalian juga mengerti ya di rumah ya. Nah, meski di rumah doang kan juga harus rawat kulit kalian, jangan malas-malasan. Oke, teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa Subscribe dan nyalakan tanda loncengnya biar kalian gak ketinggalan terus. Terima kasih buat yang nonton. Dari awal ya. Hai anak-anak Indonesia, teman-teman semua, bersama kami Chelsea dan Caca, kita berbagi cerita, tawa riang dan canda adalah dunia kita. Dunia penuh warna ceria, gembira bersama Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea, Caca dan Chelsea di CNC. Jangan lupa cuci tangan.